Kapılı kapılar arkasında değil. Bak burası, çıkacaksın, burada konuşacaksın. Öyle delikanlı bir adam da yok zaten. Onlar ancak karı gibi arkadan konuşurlar. Çok da önemli bir şey değil ya, bu böyle süt kupası netice itibariyle. Yani biz ligde lider olarak devam ediyoruz. Şampiyonluğu da alacağız. Kimsenin şüphesi olmasın. Bir dakika. Sen, ben konuşurken laf atma bana. Efendim? Sen mi kararını vereceksin ne söyleyeceğim ben? Neyi tahrik ediyorum? Sen kimsin de tahrik edeceğim ben? Burada bir ceza verilir de Beşiktaş da bunun içerisine sok